Chun is atá gach duine sa an íseán seo beag méid déirú ar an dáin mo ghrá-sa idir lúibíní le nua ní dhónal. Níl mo ghrá-sa mar bhlá na ndearnaí. A bhíonn in ardín nó ar chrann ar bith. Is má tá aon ghaeilge lein ón naoine. Is as a chluasa a ásaigh siad, nuair a bheidh sé 8 droig síos. Ní haon ghlais a ceolmhar iad a thuaille. Táid róchóngarach dá chéile ar an gcéadal síos. Is más slim é siada, tá ribí a ghrúige, mar bhean romh Shakespeare ina bhair del gní. Ach is cuma sin. Tugann sé dom úlla, agus is nuair a bhíonn sé i neadhúmar chuir a finiúna. So, again gach duine. Na fuaimena anseo chaithimid a bheith comach, lo, mar shampla. Níl mo ghrá-sa, GH, mar bhlá, V, mar bhlá na ndearnaí. A bhíonn in ardín, so an turú di urú, nó ar chrann ar bith, CH anseo. Is má tá aon ghaeilge, GH, lein ón naoine, is as a chluasa, CH, a ásaigh siad, nuair a bheidh sé 8 droig síos. So 8 plus urú anseo. Ní hé glas a cheolmhar iad a thuaille. So glas a cheolmhar, CH, iad, it's a broad D, D leathin a thuaille. Táid róchóngarach, the CH an sin, róchóngarach, CH, dá chéile ar an gcéadal síos. Is más slim é siad a tá ribí a ghrúige, the GH again anseo, mar bhean, BH, mar bhean gomh Shakespeare ina bhair del gní. Ach is cuma sin. Tugann sé dom úlla, is nuair bhíonn sé i neadhúmar, again, i neadhúmar, the urú, chuir a finiúna. So again gach duine just caithfidh sibh é chleachta. Is fiú 35 mark é sa fail trial is for 35 marks in your screw do chainte agus caithfidh sibh é chleachta. Slán.